Surya. Ring caru angkel-angkel. Kebasan pemali, siratan tirta pemali. sami. Durus. Terus titiang pangayah sané makta sosok, terus mangkin. Kita runtutan dia terus ngawit saking Surya. Nglantur mangkin upakara nyakap karang sané wénten raler wénten ring Caru Dering Natah. Tunas titiang ring anak jero mangku mangda margiang tirta-tirta sané sampun kapica. Nglantur aédan nggih. Upakara panyakap. Sirah ten tirta langsung aé bengeh, nglantur aé bengeh. Nglantur ring dané jero mangku lan pratama sentana mangkin durus ayab Caru Resi Gana sané wénten ring Mrajan. Durus. Nggih, sampun sirah ten tirta Caru Resi Gana sané kapica wau. Nglantur mangkin ayab Kober Resi Gana sané wénten ring Sampun. Nglantur mangkin ayab Caru Ayam Manca, mawit saking Kangin. Ayab. Durus sirah ten tirta Caru Ayam Putih. Nah, sampun, sampun magagah. Nggih, sampun. Mangkin nglantur Ayam Putih Siongan, kauh nggih. Sirah ten ping pitu. Nggih, nglantur mangkin durus, mangkin ayab Caru Bébék Bulu Sikep sané wénten ring Natah Paumahe. Caru Bébék Belang Kalung taler wénten ring Natah Paumahe. Nggih. Durus sirah ten ayab. Belang Kalung. 88 kali. Oh, takonang nami bas wayah, patakon nami. Yén nak per-per, ngoyaknya gedé-gedé, aku teman. Nglantur mangkin tebasan Jago Satru. Taler wénten ring Natah Paumahe. Nggih, sirah ten tirta Jago Satru sané kapica wau. Ada pepitu ketekan yadnya ané berkualitas. Ané kabaos sapta satwika yadnya. Pepitu sarat yadnya ané luung kéto, Nanang. Bener. Ada tetelu pelaksanaan yadnya. Apa gén to, Nang? Ada tamasika yadnya. Né nomor dua. Ada rajasika yadnya. Né nomor tiga. Mangkin nglantur tebasan-tebasan sami rauh ring Niat Nyepi. Sané wénten ring Natah Paumahe, taler ring angkul-angkul. Durus Niat Nyepi ilénan nggih. Nglantur ilénan upakara Niat Nyepi lan tebasan-tebasan sami. Bos kan bikin nih, Bos. Laksana ngaénang yadnya, tujuané pamér. Pametek, panyapsap, pangurip-urip, mriki dumun rauh. Lis tirtan pamakuhan mangda wénten ngamal. Kanggo pamakuh nika. Nika pangurip-urip. Ring palinggih-palinggih riin, wusan nika wau ring pumah pakubonan. Si bur, bur, buah teh. Napi daging ko? Tebasan Pasupati mangda taler tumpeng agung pamaspas nggih, mangda kapundut. Wénten kangin nggih. Pas durus ayab, majeng kangin. Ayab nggih, durus milah ping tiga. Ijo kali ijo sutné ijo. Apa tuh? Aduh nih. Hah? Aduh. Serem dék sebangé. Ancuk, ancuk, joh dék, kenapa ngena ancuk? Ah, pas. Itu serep. Oh, ini apa tuh? Ipa anak merekam kan celap di TV ya. Lep kangin, lep kangin, lep kangin, lep kangin, eh. Iya, TV. Jek TV bilang jek gedé bang, gedé nah. Nggih, siaga mangkin jagi mider utawi milah nggih. Tunas titiang ring pratisentana, panjak Ida Batara Hyang Guru Déwa Hyang, sané mundut makta padaging pasempan jebos disampun mider mangda kawacén sakadi panikan kasaji ring suang-suang utawi ring ungkur-ungkur palinggih malih jebos nggih. Disampun mider wacén nglantur ngrereh palinggih utawi genah sakadi surat sané wénten ring padagingan pasempané. Nah, yang penting segar itu. Segar. Terus sampun kangkat kamargiang suang-suang santukan ayat upakara. Kami sana kita terima. Lemah deh, lemah deh. Tegol lanjut, kan? Terus kena. besar. Ayo. Halus. Campur, campur. Nggih, mangkin ayah-ayah dané mangku jagi ngayabang upacara pamlaspas, naler pakéling-pakéling ring palinggih. Nglantur kasarengan antuk sentana dué makasami. Inggih, durung ngawit ayah-ayah dué sayaga antuk sarana piranti pangayab dué, asep, sekar, cecepan, tabuhan. Gelar sanga ring Sor Surya Pamlaspas, rauh ring gelar sanga ring caru-caru sami. Nggih, sampun. Mangkin pepranian gebogan sami nggih. Indik ayat pergemal, ayat pepangket, madaging pepranian, madaging gebogan durus ayat. Prati sentana, panjak Ida Betara Hyang Guru Siwa Guru durus ngrereh genah malinggih, jagi ngaturang pangubakti, nglantur siaga sarana piranti pamuspan dué nggih. Nglantur munggah semah puyung, nunas pangruatan durus. Nunas upasaksi majeng ring Ida Betara Sang Hyang Siwa Raditya. Sekar durus munggah. Nangis, tak boleh nangis. Tunas titiang, indik Resigana lan caru sané wénten ring mrajan, durus mila ring mrajan, ring Dalem Karang, durus ring Dalem Karang, sané natah durus ring wates pekarangan. Kéwanten sampun ring mrajan nggih, ring paumahan. Nggih, caru majeng kelod sané wénten ring paumah pekarangan durus wates paumahan mangkin. Ring mrajan, ring sampun ping tiga durus dadi jero mangku penem. Layang-layang manca riin wau Resigana nggih. Sané wénten ring pekarangan paumahan durus mamargi riin. Ya, ayo Surya, Surya, Surya. Penasaran untuk manca dumun wau Resigana. Apa Resigana manca pepenem. Surya. Bakso makan ko. Ini kopi sing anu, bener nih. Dasar mancur yin ayam lima. Wau perkara sing anu, tapi mungkur kopi. Telat ya itu. Nenek, nenek. Durus sané nenteh, Mang Surya malih pisan, durus nginep, durus, Mang Surya malih pisan. Nice, nice, nice. Itu. Ini sekarang tuh, kan? Kita saksi kelak, kelak. Ah, udah kata apa?